Саид Кәыҵниа диит Аҭара ақыҭан, далгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет. Ддукатуп, дынхоит Аҭара. Аамҭақәеи аԥсҭазаареи ирхылҵыз амшқәа срынгылоуп уажәы. Иахьеи уаҵәи сылаԥш рыдхалоит. Иацы сызҭагылаз абаҳча иахьа иалҵшәахахьоу гәаҭаны. Исгәалашәоит, гәеисра ҿымҭрак аамҭа еигәыҵыҳәҳәа иҵәахны иареи сареи ҳада уи ашәхымс аӡәгьы дшахымсыцыз. Избанзар уи ацаԥха аӡәгьы исмыркӡацызт. Зегьы излареиԥшымыз ыҟан, лассы-лассы зҽызыԥсахуаз амш аҟазшьа. Сара сакәмызт уи амҩаԥҵара зылшоз, избанзар сара заанаҵ алахьынҵа аԥҵара иаԥшәымаз ус иазиԥхьаӡахьан. Иҭабуп аԥсҭазаара сҳәоит, схәыцрақәеи сареи ҳанеизынхалак, шаҟа маӡеи шаҟа ԥышәеи иара иацу, ахы заанаҵ иахьыснардырыз. Аамҭаказ ҳәаақәак зегьы ҳархысроуп, ус ԥҟаран иаԥҵоуп. Хырхарҭа рацәала амҩақәа рҽаныршо, усҟан иалхтәуп уара утәыҵәҟьа. Ус уалны иҳадуп. Усҟан уара угәеисбжьы ахаҭа ауп цхыраагӡас иумоу, иуҵазҳәо. Егьуцеиҳәоит иара убасгьы зегь рыӡбара иақәиҭу. Иахьазы сызқәылаз амҩа ԥынгыла амаӡам, сыблаҿ ишәҭуеит ашара. Ҩызара сзыруеит ас еиԥш агәҭахәыцрақәа, дызусҭада ауаҩы, аԥсҭазаара аҿаԥхьа еидарас дызҵозеи? Анцәа иблала дибарц шԥаиҭаху? Саркьа ссир ҳәа сашьҭоуп сыҩнуҵҟа зны-зынла аԥшалас еиԥш гәҭынчымрак анҭагьежьуа, изныԥшуа ажәа. Цәаҳәак иадамзаргьы сымч шақәхо ала аԥхьаҩ инапы ианысҵоит сдунеи ашҭа аҭалара, азингьы исҭоит ихатә гәаанагара аҳәара. Аԥхьаҩ саҭоумҵан, зны-зынла амра алашара санадҵуа ыҟоуп, ибжеиқәабжашло сахьақәак анудызгало, аха уи зыхҟьо сара мацара сакәӡам, ахҭыгәлаҩ ҳәа сзышьҭоу аԥсҭазаареи сареи ҳамчқәа анқәаҳшәо ауп. Исҳәаргьы сҭахӡам зынӡа уаҵә иҩуа амш бырлаш сара сзын итәымуп ҳәа. Шамахамзаргьы иҟамлац аԥсҭазаара ацәқәырԥа насықәыԥсан, сымчқәа каԥсаны, уаҵә уаҳа сиӡом ҳәа сҳәоны. Алҩа сыбла хнакуазаргьы алашара ацәаара еснагь избоит. Избоит, агәра згоит, изгаҵәҟьоит. Аамҭақәа ирыцныҟәо аԥшӡареи, анасыԥи, ахақәиҭреи амреи, аԥеиԥш лашеи, жәҩан мардуанла ахықәкы нагӡа аҟны анеиреи сара, сыбжьы сара исаҳауа, аӡәыргьы ираҳауа ишыҟало. Анаатә иагәылсны абжьы саҳауеит, аҳацәцәа рԥсынгьыри бжьык Кавказ иахьаныҩуа, ԥсра зқәым ныггеи-шьха ирыхьӡауеит, ашәақәа ршәымҭаҿ ашәақәа рӷьеҩуа, абжьы ахьахылҵуа игәынқьуеит, иадыруеит, абазгаа аԥсилааи рыхҭысқәа каршәрак аҿы аамҭақәа рхыцқәа еиқәтәахьеит, амацәыс ашьҭа нзыжьхьаз аубыхқәа, изнысыз ашьҭақәа амҩақәа рҿыцуп, аԥша лазҵаз фырҭынны изыҩуеит, аҳацәцәа рыԥсынгьыри бжьы иагьшәоуп, аха иагьуазоуп, Нарҭаа рылша доуҳаны еилашуеит. Адгьылаҿ аҳәынҭқаррақәа еидкылан уаҳхаргьы, амчра унапаҵаҿ наӡаӡа иаанхом. Аԥсҭазаара иеисахьоу мшык дазынхаргьы, адунеи дахаанны ԥсра иахыԥаз дызбом. Ауаҩы изыҳәа ауаҩы дынцәахәхарц азы аԥсҭазаара амаа иашьҭоу аӡәырҩы. Урҭ роуп аԥсҭазаара иацазкуаз, игәаҵаҿ ауазашәагь зиуаз анхаҩы. Диуеит ауаҩы, аха дышуаҩу еиԥш дымҩасҩуп, ажәҩан аҟынӡа инапы наӡаӡом. Иеилкаам, идырым ахәыцраҿ дымҵарсуп, анцәа иеиԥш ауаҩы даԥшәыман дҟалом. Аамҭақәа иргәылшәеит асаркьалбыжь уажә ԥшьшьала. Ашықәсқәа ирзымгәаӷьхьаз ӡхыҵит акы, иԥшьоуп иара башагь, иубарҭаӡам блала, зныкоуп аԥсҭазаара ианамоу аҳәатәы. Имиц амшқәа рҿ иаԥшәымоуп иԥсаатәхан, цәқәырԥак аҿ нашана мрала икаԥхоит. Иаҳамбо сахьак ҭнахуеит ишәҭышхан, мацәыс еимҟьарак еиԥшны илашоуп. Сгәыӷрақәа рҳәааҿ ашәаԥшь ԥшьа хнаҵазшәа, даҽа ԥсык сханаҵазшәа, акалашәа избоит, сгәеи-сбыжьи Анцәа иҟынӡа инаӡазшәа, сдунеи ҭбаа иаԥшәымахаз бараӡәк сбызшәаҳәоит. Сынашан асаркьа уаҩ санаԥшылеит, ианылан иԥсахьа шәахәала иԥҵаны. Жәҩан гәашәқәа аатызшәа сааҭгылеит, сизшәагь ари аҳраҿ сышәҭны. Сзааԥшылт асаркьаҿ аԥсҭазаара, гәҭыхамца дунеикгьы саниоит. Саԥшәымоуп уажәааԥын аҟазара. Ныҳәаԥхьыӡк шсыцу агәра згоит. Дәныҟала шәахәала иҭыхушәа сахьақәак аԥшӡара агага ҳанажьо ҟалалоит. Ас са исхыҳәҳақәо рацәоуп зны-зынлагьы. Аҭоурых унахәаԥшыр, хәыҷык аполитика аҭагылазаашьа унахәаԥшыр, аԥшӡара агага уажьоит. Уанажьо ҟалоит, хымԥада. Ахацәа блалоуп аԥҳәызба лыхәшыршьа ҳәа, усоума? Иашазаргь ҟалап. Иашазаргь ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Уаҟагь аԥшӡара агага уанажьо ҟалалоит. Хымԥада, уажьалоит ҳәа ҳәарас иаҭахузеи, кырынтәгьы иҳахьхьеит уи, ус еиԥш аҭагылазаашьақәагьы. Ус еиԥш ухьхьеит. Ахшыҩ акраҵанакуама уара узыҳәан аԥҳәыс лыхшыҩ? Лзын иаҵанакуеит, ҳәарас иаҭаху. Аԥшрагьы аҭыԥ ааннаклоит, хымԥада, аха ахшыҩ, аинтеллект. Алирика жәеинраалақәа рацәоума уара урҿиараҿы? Алирика жәеинраалақәа, хымԥада, аҭыԥ ааныркылоит ҳәа сгәы иаанагоит, имаҷымкәа, аха зегьыҵәҟьа нас иахьа исзыцәыр- Иаҳҳәап, цәаҳәак алирика аҟынтәи. Саркьа ссир уажә санаԥшылеит, ианылеит ԥсахьа шәахәала иқәҵаны. Ажәеинраалақәа уԥсҭазаара рыдҳәалоуп, аха уара удукатуп. Еинаалома? Еинаалаӡом, ус адәныҟала уахьахәаԥшуа, аха сара иансынаалаз сгәы иҭоуп, иахьынӡасылшо ала. Уажә адетектор уахсыжьуашәа иҟалоит, аха аӡбаҩцәа рахь аҵырҭыша бжьугахьоума зныкыр? Мап, уиҵәҟьа ааигәа сыҟам ҳәа сгәы иаанагоит. Арҿиара, абри апоезиа аҭыԥ дуума уара уԥсҭазаараҿы? Са сыԥсҭазаараҿы апоезиа аҭыԥ ӷәӷәа ааннаклоит ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, ҳабызшәа, алитература, абеиара, арҭбаара зегьы апоезиаҿы алагала ӷәӷәа ҟанаҵоит. Насгьы сара сдунеихәаԥшышьа аҿын сшыхәыҷыз аахысгьы иара сазҿлымҳан. Ашәҟәы ҭужьхьоума? Мап, макьана иҭымҵӡац. Иҭрыжьран иҟоуп, аха ҳаԥшуп, ари ашықәс иалакӡаны иҭыҵып ҳәа сгәы иаанагоит. Иарбан цәаҳәақәоу уара иутәым еиҭоуҳәо? Иаҳҳәап, Мушьни Лашәриа «Иахьтәоу уасцәа» ипоема даараӡа исгәаԥхоит. Цәаҳәак ҳауҳәар. Уҭымҟьан, уеибамган ақәыла еиҩхҿа, ҳаԥсуа бираҟқәа зқәышьуамызт ахҿа, сахьак аҿалашо ирнын амаҿа. Абра асахьақәа ахьҭаҳхуа, иахьа ара ирлас-ырласны уааило? Ара лассы сааилоит, еиҳараӡак аԥхынра. Ақыҭахь? Ақыҭахьгьы лассы сцалоит. Сцалоит, хымԥада. Ақыҭа аԥсҭазаараҿы уазыманшәалоума? Зегьы срызыманшәалап ҳәа сгәы иаанагоит. Алаҵара, ацәаӷәара? Урҭ зегьы, урҭгьы зегьы, ус санаҭгьы зегьы. Иузааигәада зегьы реиҳа, умаӡа змоудада? Даара иуадаҩуп аҳәара хәыҷык. Даара иуадаҩуп аҳәара. Умаӡа аӡәгьы иоумҳәаӡои? Сгәы иҭазкӡоит иаҳа ҳәа сгәы иаанагоит. Убри угәы иҭоугӡо поезиала исахьаркны иузаарԥшуама? Зны-зынла иаасырԥшыр сҽазысшәоит. Убриоуп сара саркьа ссир ҳәа сашьҭоуп иара апоезиа. Убри аҟынтә са сыгәҭыхақәа жәеинраалала ишсылшо ала ицәырызгап ҳәа сҽазысшәоит. Ажәҩан агәашәқәа ахьаатыз агәарԥаҿ амацәыс сгәаҵаҿ ашьҭа наҵеит. Ҽа мруп, ҽа ҳауоуп уи аҳраҿ, сцәа-сжьы инахьысны, ҽа ԥсык сханаҵеит. Иҭысхит ба бсахьа уа иссиру абаҳчаҿ, уа маӡала ашәҭыш аҿыхра сахьӡеит, санылбаауа иҭасҳарц, сахьықәынхо адгьылаҿ. Бымра шәахәаха, сгәаҵа ҭаԥхеит. Аҩынаҳа, избо уа аҭырҟьа цәгьоуп, аишәаҿ аҵәцақәа ас изҭацәузеи? Угәра гоуп, аха џьара-џьара улаԥшгьы ҟәгоуп. Ас еиԥш аҿымҭра зызкузеи? Џьоукы иԥхеиԥхеиуа ирызҭеиҭәоит, аӡә иаҵәцақәа иԥхеиԥхеиуа инҭеиҭәоит, ҽаӡә дыԥшуп, аха дзышӡа даанхоит. Изызҭеиҭәахьоу жәҩан ахь рымҩақәа неигоит, иԥшыз дшыԥшыц дыԥшуп, дшабоит. Аԥҭақәа сыблақәа ҿашәҳәарц шәҭахызшәа, мшыказ шәысзааиуеит, ажәҩан ларҟәуа, шәымчрақәа сымҩаҿ иԥышәшәарц шәаҿызшәа, шәҽеизган, нас шәнаскьоит, шәнеилууа. Дәныҟала шәахәала иҭыхушәа сахьақәак, аԥшӡара агага ҳанажьо ҟалалоит, ҩнуҵҟала гәнаҳа шәкык иаблыз хаҿԥагьақәак, аԥсҭазаара нарыдуҵар, дак ҭадырхоит. Быԥшра бсахьа цәгьа биналан, уи саман сатҟәаны. Быбла ԥшӡақәа сгәаҵа иҭалан, бхахәы бырфын сшанханы. Иацоуп раԥхьаӡа банызбаз, сқәыԥшра сыхеит уҽырба, аха исзымдырт мҩас исымаз, бышҟа сназгоз лабҿаба. Зны снабывсуан, зны саабывсуан, исҳәо сақәымшәо уамашәа, быбзиабара сгәаҵа иҭалан, сыԥсы иалан имцаха. Аԥсшәа ансабҳәа харак быҵан, амра шәахәеиԥш блашаны, иара азы сакалагь цәаҩак быман, сымшгьы ссирын уи аҽны. Сара схьаа хәырбӷьыц змамыз, бара бакәын изыхҟьоз, нас мҵәыжәҩада сызԥахуаз, аҵх сцәызгоз, сзызгәырҩоз. Ҩынқәра нысҵаргьы бысхашҭуам, зхаҿра зқьышәахәа зхьыршаз. Ас ашана са слыниахуам, ашәҭ ҟаԥшь усҟан изысҭаз. Ашәҭ анбысҭа гәыкрак бҿықәын, сеиҭаизшәа сгәы иабон, ԥхашьа-ԥхаҵрак быбла иқәын, жәадагь сҭакқәа зегь ҟабҵон. Аха баша ҳагәқәа еиқәшәазаап, анасыԥ зхьыршаз, баша шьыҵәрак набсыркызаап, ҳаҩнагеит аиура ҳабжьаз. Ҿҳәарак-ҿҳәарак зегьы иаҳзыԥҵәоуп, аамҭала ҳанҭалоит аԥсҭазаара агәашәқәа. Мышкызны ҳанҭыҵуеит, ус еиԥш иаԥҵоуп, иаҳамбо амчқәа, ишрымоу аҵасқәа. Иаансыжьыр сҭахым џьара ԥшыхак, саныҟамгьы ԥшьырак аҿ уаҩык дахҟьашо. Гәнаҳак иазышьҭымхуа ныхак, саныҟамгьы уиоуп са сзын ихадоу. Арҵаҩра уаҿуп, удукатуп, алитературагьы уадҳәалоуп. Алитература, хаҭала иаҳгозар, ауаҩытәыҩса иԥсҭазаара зегь иара иазкызароуп, иалухуеи? Иахьынӡасылшо ала, алитературагьы сызҿу аусқәагьы еицназгалар сҭахуп. Еицнаугалар уҭахума? Ихадоу уцәаҳәа арбану ара занааҭс, иарбану енергиа зуҭо? Сара аенергиа иаҳа иасҭоит азанааҭ, апоезиа иаҳа иԥсыршьагоуп. Избан акәзар, уа иаҳа ианыԥшуеит са сыҩнуҵҟатәи сыгәҭахәыцрақәеи, сыҩнуҵҟатәи агәырҩа исымоуи, ианакәзаалакгьы иара апоезиа жәала иаасырԥшуеит, уи иаҳа сгәы арҭынчуеит. Егьи апрофессиа иаҳа иамоуп аҭакԥхықәра рацәаны. Аграждантә лирика иаҳа ԥыжәара амоуп уара упоезиаҿ. Ааи, аграждан позициа иаҳа иамоуп. Егьырахьгьы, ҳәарас иаҭаху, алирикагьы ыҟоуп, аха иаҳа сазҿлымҳауп. Алықьса Гәыгәуа иҩымҭақәа урыԥхьахьоума? Хымԥада. Иугәалашәома Мами Сыри ирызку ахьаҵра? Аҩсҭаа иахьа иара ус, адинхаҵара ахь аганахьалоума, амифологиа аганахь уахәаԥшуазар, адунеи аҩсҭаа икуп ҳәа уазуԥхьартәи ауп, ԥхьаӡатәи ауп. Избан? Аха избан акәзар, аиҟарамра рацәоуп. Абри сажәеинраалақәа рҟынгьы зны-зынла аиҟарамрақәа ртема салацәажәоит лассы-лассы. Избан акәзар, иара аҩсҭааи анцәеи реибашьра амҩаԥысрақәа акыр шықәса ҵуеит имҩаԥысуеижьҭеи. Иахьа уажәраанӡагьы. Уи аҩсҭаа ҳәа изҿу еиҳараӡак ауаа ракәхап. Анцәа имаӡуа имҵаныҳәогьы, имҵан, нас, иара иԥҟарақәа ирыцныҟәогьы, урҭгьы, нас, ауаа роуп, хымԥада, аха ацәгьеи абзиеи рыҩныҵҟа аибашьра, аҟәыӷара, аиашара, аҭынчра, аԥсҭазаара, арҭ зегьы реибафара кыр шықәса ҵуеит ицоижьҭеи, Уи аҵыхәаԥҵәара анамоу ҳәагьы адырра цәгьоуп. Аха досу дарбанзаалак иара иҭыԥ аҿы дахьгылоу, ҵарауаҩума, иарбан профессиазаалакгьы инапы злаку аҭагылазаашьа аҟны, ихы иаирхәар иаҳауп, нас, аԥсҭазааратә, анцәа иԥҟарақәа, акритериақәа, аԥсуара ҳәа аганахьала хырхарҭа аҭаны. Усҟан, хымԥада, ани зыӡбахә ҳҳәо аҩсҭааи анцәеи рыбжьара аибашьрагьы хәыҷык иаанкылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уара удукатуп, ибзианы иудыруеит сгәахәуеит, ауаҩытәыҩса изинқәа рацәаны еилагоума ҳара ҳҳәынҭқарраҿы? Ауаҩытәыҩса изинқәа зеилаго ҳәа агәаанагара исымоу убриоуп, ареформа алагалатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, аӡбаратә мчра аҩныҵҟагьы. Иахьа, нас, аизҳара иаҿуп хәыҷы-хәыҷла ауаҩытәыҩса изинқәа рыхьчара азыҳәан ҳәынҭқарратә, нас, аӡбаратә мчра, аха егьаумҳәан, макьана, иаҳҳәап еиԥш, Урыстәыла еиԥш иҟоу, Америкатәи аҳәынҭқаррақәа реиԥш иҟоу аҟынӡа ҳара ауаҩытәыҩса изин хьчаны иҟоуп ҳәа уи аҩаӡара. Избан, угәы изаанагои уахь ауаатәыҩса рзинқәа еиларгаӡом ҳәа? Уахьгьы еиларгоит, ҳара ҳҳәынҭқарра иахьа макьана иқәыԥшу ҳәынҭқарроуп, зегьы иаҳбо ауп. Ауаҩытәыҩса изинқәа азыҳәан макьана иалагалатәуп азакәанқәа рацәаны, иԥсышоуп ҳәа изысыԥхьаӡоит. Зегьыҵәҟьа узҳәарым, аха иҟоуп зынӡакс аибашьра ааилгеижьҭеи зынӡа хырҩа зырҭахьоу азакәанқәа. Урҭ, нас, ҳара ҳԥышәаҿын зегь раԥхьа игыланы аус ҳаурц азыҳәан азакәан ибзианы аус ауазароуп. Ашкол аҿы аҭоурых руҭоит ԥсышәала урзаԥхьо? Ԥсышәалагьы урысшәалагьы. Урысшәала избан, аурыс школ аҿоума аус ахьуоу? Мап, аурыс школ аҿы акәӡам, аха, нас, иара аметод ишцо ала урысшәала иахьцақәо, нас, урысшәала саԥхьоит аҭоурых. Ԥсышәала иахьыҟоу ԥсышәала, нас, ахәбатәи класс аҿы иаҳҳәозар, аҭоурых ԥсышәала иахьымҩаԥысуа. Ахәыҷқәа ирыдыркылоит ҳәа ҳәарас иаҭахуп. Иаҳа ирзымариаӡами? Ахәыҷқәа, нас, ԥсышәала рцәажәара аҭоурых ашкол аҿы, хымԥада, иаҳа ирзааигәоуп аԥсуа бызшәа, избан акәзар, нас, ақыҭа ашкол аҿы иаҳа ибзианы ирыцааиуеит аԥсуа бызшәа. Уара иарбан школ иахьа дурҵо? Аҭаратәи абжьаратә школ аҿы. Уԥсҭазаара, агәыҩбара, ахәламҭа, ашамҭа, ҳасгьы, аԥшәымасгьы иамоу уа уоуп. Ажәҩангьы ԥсҭҳәадагь, амза аҭахамҭагь иҭухыз асахьа иасаркьоуп, илҵшәоуп. Аԥсҭазаара алҩа, сыбла хнакуазаргь, саалԥшны лашарак ацәаара збоит, гәыӷрақәак рыцыԥхь шықәсқәак ҭанарцәхьазаргь, уажәы аамҭа сагәылоуп, аԥеиԥш агәра згоит.